Un felis felis dia, un felis dja awe ta djaweps, awe felis djaweps pa un i tur deseando bo tur kos bon. Anto nos ta e awe ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe un programa interesante tambe, awe nos ta kombersá ku un di e entrenadornan mas eksitoso di nos futbòl lokal ku ta Henry Caldera. Nos ta papia kuné riba e ekipo di Inter Willemstad, kon e ekipo ta desaroyando den aktual temporada. Huntu ku esaki nos ta tira un bista tambe riba nos selekshon nashonal kaminda nos ta bai para ketu riba Richetti Bazur. Despues di algun siman for di akshon Richetti Bazur awe ta bek riba banki pa Konyaspor aya na Turkia. Kiko ta e futuro di Bazur den nos selekshon? Nos ta para ketu riba esei tambe ku bo awe. Mientras tambe pa nos fanatikonan di NFL nos lo tin un bista riba e playoffnan divishonal ku ta tuma lugar e fin di siman aki Den NFL, bo wak ken ta e favoritonan. Bo tin Rams komo un favorito, bo tin Bills komo un favorito, Seahawks tambe. Ken ta bai avansá pa e championship gamenan? Nos ta bai para ketu riba esaki tambe i nos tin hopi mas pa bo den otro edishon den Kayente di Wega. Bo a un break, chistoso bek. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti binti seis den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di kumpra i gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti binti seis. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek den e programa, manera mi a bisa awor ei den e puntonan ku nos ta bai trata awe. Nos lo tin un kombersa, nos lo kombersá awe ku un di e entrenadornan mas eksitoso di nos futbòl lokal, ku ta Henry Caldera, ku ta na kabes aktualmente di e ekipo di Inter Willemstad. Pa papia kuné riba e bon racha ku e ekipo ta den dje, alabes tambe lokual nos por spera di Willemstad pa loke ta sobra e di dos buelta i kasi garantisá kaba e kaye seis di nos futbòl lokal. Henry, na promé lugá danki. Spera ku aña habri bon pa Henry, nos tin bas dia sin kombersá. Anto laga nos bisa tambe Willemstad su bon aktuashon ku nan tin te na e momentunan aki. Bon, na promé lugá un felis dia na abo Kaledi i tambe na e siguidónan di bo programa Den Kayente Wega. Bon, en bèrdat un felis aña alsnog tambe, aña ta tòg nos den yanüari na aña kabri abri. En bèrdat Inter Willemstad nos ta trahando nos un poko den silensio, nos ta bezig ku en bèrdat ainda desaroyando, tratando ainda di haña e mihó plantel eigenlijk pa nos move kuné. Aki aya ta tin sigur na kuminsamentu sierto kosnan ku no a kana den sentido ku ora bo bo sali bo pèrdè dos wega sigui tur hende kuminsá bira un tiki nervioso. Pero nos komo komo tékniko di eksperensia keda basta trankil pasobra bo sa ki bo tin anto bo sa kiko lo tin ku biña serka pasobra normalmente nos kuminsá tin sierto hungadónan tòg ku tabata lesioná òf ta tin sierto kosnan ku papelnan no reglá etcetera. Entonces nos a bo ta kuminsá un poko wantá pero in ieder geval nos a pick up anto poko poko nos ta trahando manera bisa kaba un meta tratando na klasifiká e team pa pa kaya seis sigui kuater anto bo a wak ki ta bai sigui despues i nos ta riba bon trayektoria manera bo ta resilanti a mira tambe den den Deporte Extra ku e team ta hinkando gol. Hopi gol. Si, e ta e di dos team ku mas gol na e momento. No, empatando prome lugar eigenlijk mes. Empatando prome lugar, korekto. E ultimo dos weganan nos Dies gol. Dies gol. Dus ta nifiká ku e parti ta un parti positivo, pero nos tin problema defensivo si. Nos siando na mi parecer demasiado gol kontra i e maneranan ku e golnan hopi bia ta Ta kai kontra nos ta trahando hopi fuerte p'esei p'esei nos team sigur no ta kla ainda anto nos ta trahando duro tòg pa den tur liña bo haña sierto balansa anto esei nos ta trankil si pero nos ta trahando. Esei mi ta bay papia ku Henry, konosiendo Henry tambe semper e solides defensivo ta algu ku Henry semper ta sali den kada un ekipo kuné. Esei tabata un punto ku mi kier a papia kuné, e defensa Kiko por por ta ta e issue den momentonan aki ku e golnan ta kai kontra i kon ta bai kontrarestá esaki den e kaso ku por ta tin leshon òf hungadónan ku por ta no ta kla no ta disponé ainda di dje pa por yena e burakunan aki? Simpel Khalil, falta di eksperensia. Den e pasado nos a buska mi ta kòrda un hungadó Skeidra ku pa mi ta un di mihó defensanan ultimo tempu den nos futbòl pero El a el a bai den tempu di covid etcetera el a dicidi bai establece su mes na na Hulanda pero e ta un cu nos a busca como experiencia cu pa por a bin cubri e posicion cu nos den momento ki nos defensa mas principal cu nos a cuminsa cune ta ta Beers Andrew Beers conocimiento kere sigur pa bo cu hopi rato den futbol pero Beers ya apenas 24 aña. Anto e ta e ta mas bolante tambe. Bolante tambe, exactamente. Anto e no tin e salida cu e bala tambe como un defensa moderno. Corectamente. E ta e habilidadnan cu e ta, laga nos bisa asina ki e ta e ta e ta cera un buraco pero cu no ta su posicion habitual. No, e ta yudando hopi bon den dje, basta bon, pero no manera bo trece lanti, no ta su posicion habitual y e e den experiencia necesario p'esey pasobra ta mediocampo, el a hunga mas tanto den su bida. Nos tin hay un hungador tambe otro di di SBT bo ekipo ku ta Jean Jean Pierre Jean Pierre Brian Jean Pierre dieshete aña dus tambe ta falta di experiencia ultimo aki nos a pone tambe un ex SBT mi ta bisa ku ta Darwin Laurens ku ta un medio campo pero nos a Jhon Colombo a puntr'e bo pon ku e parti defensa pa mi nos no tabatin tende lesioná etcetera anto El a cubri hopi bon, estupendo, mi por bisa hasta mi ta ña liber por liber hopi un dje mihor defensanan den nos futbol local cu si ta cu e bala manera cu ta bisa moderno subi medio campo y tin bon pase largo etcetera anto poco a poco manera ta bisa atrobe nos ta trahando trata na tog na trece un tiki mas stabilidad den e parti pasobra atrobe falta di experiencia vooral den bo parti central di bo defensa. Ta un rol. E ta destabilisá tur kos defensivo. Defensivamente, esei ta e problema. Pero nos ta trahando riba dje, trankil nos ta trahando riba dje. Anto ta tempu, nos tin tempu, e team ta kanando, significa bo tin espasio pa traha, bo no ta riba un hansha ku bo mester kue, bo mester mester gana pa bo klasifiká. Nos ta riba e, nos riba schedule. Anto esei nos ta trahando mas trankil. Henry sa un kos tambe ku mi a tuma nota di dje, anto tur kaminda ku Henry Caldera bai el a el a duna e oportunidat aki. Era spliké kaba akinan ku e grupo di hóben, e grupo di hóben ku ta haña oportunidat bou di Ernie Caldera den sup, den un deba, festa, tur kaminda Ernie ta hasié. E muchanan ta hañando chèns seka interwensá tambe i huntu kuné e trabou di ku e veteranonan, pasobra tin basta modo establesé kaba den nos futbòl, kon ta hasi pa Laga nan uni nan un huntu pasobra bo tin ku bai traha un otro kada kada un bo tin ku traha diferente ku esnan veterano bo no tin masha trabou kiko nan tin ku hasi bo tin komo bo tin bisa nan awe mi ke esaki esaki pero esnan hoben bo tin ku siña nan tambe ku ey ora esaki presenta bo tin ku hasi esaki pasobra nan no tin eksperensia di. E ta algu no ta fásil Felindo mi splika bo ku e ta algu ku a tranka nos tambe tin ku na kuminsamentu di temporada Ku nos a papia hopi, bo ta haña bo por ehèmpel e grupo di hoben ku nan ta basa, ki ora ku yega tereno bo ta haña nan apart sintá aki banda, e grupo mas madurá aya banda. Anto e ora ei ku bo ta trata na splika nan, anto hopi bia nan ta un problema. Antes nos ta hunga futbòl, antes e rèspèt E no mester baha kabes, pero nos mester respet pa e e. Esnan establesé. Esnan establesé ta mas, mucho mas grandi. Hoy en dia ku mucha bira mucho mas mondig etcetera, nan tin un problema pa aseptá ku ora un grandi bisa nan algu. Anto esei nos ta trata konstantemente pa splika nan ku e futbòl no ta un wega di di osea tin ora bo den wega esun ku ta mas eksperensiá ku bo e ta bisa bo algu anto E por e por bisa bo manera nos ta sinta ta papia kinan no por di bisa. E ta e ta e emocion ta buta cu e ta bisa bo cu un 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 toque un volume un poco mas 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 alto anto ta hasta zo un tiki agresivo anto e muchanan hopi bia tin un tiki problema anto nan ta responde bek. Anto ora bo responde bek tin ora e cos ta brua bo ta wak mende anto esey nos ta tratando nos ta papia hopi anto e na momento cu bo bisa cos ey a hacer bo ta mira con ta haci wea cu otro etcetera kila dura un rato Anto esei a buta tambe ku pone tambe ku awor ku e tim ta funshonando un poko mas mihó pasobra tin e aseptashon un pa otro anto e e muchanan madurá ta bisa nan mi ta konta di bosan nos ta trata nos trata nos yuda bosan na final ta nos tur tin ku bai yega mes un kaminda kinan anto e kos ei poko poko kuminsá drenta den otro dje manera ei. Esei semper ta importante. Awor Henry e E ekipo di Willemstad a bisa caba e trabou, tin trabou, sigur e parti defensivo. Despues di dies wega di e temporada aki, Henry ta tribi di bisa, ban ban papia di porsentahe. Porsentahe unda Willemstad ta di locual nan ke yega, nan ta kere cu esey ta un titulo pa e ekipo di, un di e ekiponan di Kinchan. Unda mi a papiando di porsentahe Willemstad ta na e momentonan aki, den e actual temporada? Mi a bisa abo mi ta kere abo ku nos ta na 70%. Si. Sigur sigur 70%, pero e 30% ku falta mi mester i djesi pa kaba di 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 kompletá. E tim na momento aki nos tin seis wega sin pèrdè, no ta nifiká ku nos lo no pèrdè. Hopi dje wega no bai fásil. Si, Nos korekto. wega kontra SBT mes ku na momento aki ta esun mas Esun bou ku na Barber klasifiká. mes tambe. Kontra Barber tambe nos a sali Gigante. kai atras tres pa un. Anto despues tòg bo a bin bèk, bo e ta bon si ku bo a remontá bo a bin bèk, ta hasi un kambio ku nos a hasi, ainka un ora mas madurá atrobe den wega, pasobra nos a kuminsá ku un tim tòg ta tin hungadónan ku a yega lat, ta tin bo sa pone un par di hóben den wega den posishon ku nan no a kustumá, pero ta kosnan ku bo pasa, pero tur ei ta konta den e 30% Ku ku falta falta, ainda. pero nos ta trahando pa yega na na e totalidat si. Awor aki den di dos buelta nos ta bai un par di wega clave tambe cu pa cuminsa duna nos un bista con kico por pasa, aunke por ta no necesariamente pero djis pa e e clash entre equiponan pasobra laga nos ta sincero tin un tin un un grupo cu a los for di sobra di e tabla anto mi ta papia di cinco equipo Jong Holland, Scherpenhek cu ta lider actual di tabla, bo tin Victory Boys, Bo tin Jong Colombia, aunke nan ta pasando un momento dificil, pero nan tambe tin nan hunto cu Inter Willemstad. Si Henry bo bisa e cuater equiponan ey cu ta Ami bisa asina, rival direkto pa un posibel final pa Inter Willemstad. Kon Henry ta mira kada un di nan den momentunan aki i si Henry ta tribi di bisa kua ta esun mas peligroso papiando di un hipotétiko final ku Willemstad ta den? Bueno, ami kuminsá na esunnan manera bo bisa mas ariba, si bo kohe Scarpanet, no ta zomaar nan ta invicto, Nan ta na kabes tambe, aunke no muchu leu for di e otronan, pero na en bèrdat si nan ta den un posishon kaminda ku nan no ta pèrdè nan weganan. Un ekipo tòg un kombinashon di basta estranhero, argentino, uruguayo, kombiná ku dos tres muchanan lokal. Nan no ta bisa sólido, pero nan ta un ekipo sigur, nan ta kandidato sigur pa Pa un final te hasta campeon pero no imbatibel. Eso cu nan ta nan ta no momento cu invicto ainda no ta nifica cu nan ta imbatibel. Jordan años caba un ekipo hopi stabil mesun plantel practicamente a keda. Hungadornan establece caba manera e rumannan Rosa, bo tin Brian Anastasia. Sí, bo tin, ya, ainda e mucha Bates, nan, nan tambe nan un tremendo mediocampo acerca, mi olbida su nomber awor aki, tambe haitiano cu ta. Sí, tremendo, Pop tambe bay. Bo tin Pop, sí, es que mi fika nan tin combinacion tambe di madurez cu, cu algun mucha. Acha cu ta manera, si momento bira bieu. Si, mi riba Acha, no como cu ta Acha Bernardo, es que mi fika si, ya, ta un jugador cu, cu, ke tu bay un dje miyo disparo den nos futbol local, su parti experiencia Tungando ròl hopi grandi den Yòl. Debe ke ta keda un kipo tambe ku kandidato sigur ku bon por deskart'é. Nos tin Young Colombia, manera ta Brasilandia kaba, el a hema un dip n'e momento aki, pero ta un ekipo ku a sali fuerte, anto tur ekipo ku sali fuerte haña kai den un dip, pero despues djei nan lo bin bèk. Ta nifiká e ta un ekipo luchadó, un ekipo ku su fanátikonan ta para hopi fuerte nan tras, ke nifiká tambe ke ta keda un ekipo ku tòg sigur sigur bo deskat'é. Anto mi ta kere un dje ekiponan ku bo yama e revelashon awor ki trobe ta Victory Boys. Si, Victory Boys. Si, Victory Boys tin un bon aña, nan tin un bon plantel. Tòg nan de kasi ku no ku muchu Un otro madura caba ya, pero tin un soncho cu tin otro pirato Antonio den nos futbol. E aña ki sigur e ta e lesionnan cu a persigui e ultimo aña e ta manera liber di dje ta un cano mas miho tambe. Exactamente, si, sigur anto bo tin ya sin kita Jim Hoyer cu te ta buta e stempel bo su den. Si, ta buta cocana. Si, ta buta cocana, Brian Bakboord rato rato ki ora ke tey tambe ta ta yudando e ekipo. Anto, ya, nan nan parti landa ahí ku Kevin Sancho, ke mucha hende algun estranhero tambe den team ta moviendo. Nan wega ta moviendo, e tin di hopi haber ku nan tékniko tambe, ku ta Greg Hieronymus, ku ta e pensamentu di futbòl, preshon, hopi preshon dilanti, fo'i trempan bo ta preshon dilanti manera hopi a na Europa nan ta hasiende, el a logra implementa esei den e team, ta nifica cu ta un ekipo tambe cu tin basta rato sugumi cu nan no a perde wega, tambe ta un ekipo fuerte. Ya, Inter Willemstad nos a papia dje caba, pero ainda mi ke descarta pa loke resto do papia esunnan cusas posibel candidato pa yega kisas final, pero Tin un gap manera bo trece landi, pero e ekiponan otro cu un tiki mas leve, no ta ekiponan facil cu. Siendo un poquito mes tom, a cay straño dado momento. Corecto, pero ta ekiponan cu bo bin, manera bo bisa un tiki lali lali, bo bo ta haña. Nan ta muta con na bo curpa. Si, bo ta haña dominguito. M'a mira un deba ultimo wea contra di Atletico Salí, henter un cambio completo. Nan a perde weliswaar, pero tin un cambio completo cu e tres, cuatro hungadornan cu A bin di Hulanda bin bek na ta tuma dor di un banda bou di un dema mes pa nan bin bek bin yuda bo ta mira ku ta tin henter un kambio den nan wega anto ta nifiká ku ta un tim ku bo verwagt den e siguiente weganan den e dos buèlta aki por bin saka punto ta nifiká ku mi ke deskartá niun tim den e kas aki por ainda ku no por ku nan lo no por klasifiká Barber tambe despues di e sali perde nan prome wega kontra di nos mes. Si, nan tambe piki piki nan nan puntonan, nan wega. Nan di parti cuando wak exterior ora moviendo hoy bon den nan cu ya, mi ta kere nan problema ta mas tanto cu nan tampoco no tin e e banki suficiente cu ora un hungador na un dje dje su nan cay afo. Nan pui kabes. nan por remplas'é fásil. Anto ahí banda nos tin Sub i Atlético Saliña tambe m'a mira último wega ku un ekipo hopi movibel. Nan ta bringa duru pa Nan ta wega. bringa duru, nan ta traha fuerte, nan ta kore hopi, ta nifiká ku tin un gap manera bo ta bisa ei, pero nos nos mira manera futbòl ingles. Ke manera bo Tur kos por pasa. E por ta tin un te abou ya, e otro mas ariba, pero ki ora bo bin un bala bo tin ku bin kabei na djente, pasobra si bo bin un tiki slap anto esun mas un tiki mas abou ya por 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 gana bo anto di mes bo bin bek na sup, en berdad na ultimo luga pero bo wak sup atrobe ultimo wega nan ta haña dos gol, nan tin gol nan no ku permiti ku sup tin wak na parti defensivo nan mester hasi algo ku ne pasobra bo den e posishon ei si bo delantero ku un gol pa bo defensivamente bo tin wak ku bo ta wanta kohe riba un sero si pa bo por gana wega ora bo den e hoek ei anto den kasi ki un bo delantero tin dos gol pa bo Ta e momento bo tin ku sostené si anto i nan mi ta kere sup tin un tiki problema pero no ta kita si ku nan ta wak over si nan no ta wak over so atrobe si bo bin un abada pensa ku so nos mes ultimo wega ta ta den pito nos a logra dobla nan gana tres pa dos i mi ta mira mas wega di sup nan ultimo wega ku nan hunga tambe ku ta un wega ku nan sali kai un por nan atras bin bek bin empate bai dos un la entonces nan bin perde wega Tres pa dos frente Dominguito nifica e team ta batayando si, pero un mala suerte ta ta acompaña nan. No, mi ta bisa mala suerte, bo tin cu na final. Ehuta. E tin cu ehuta, si juist. Bo ta bo tin cu drenta nan parti defensivo, nan tambe mester traha mas tanto riba dje, mesco cu nos tambe di Inter Versatil no tin ki problema den e parti si. Sigur, no, tremendo analisis di manera mi a bis'e. No por nada e ta un di nos entrenadornan mas exitoso den nos futbol local. Eric Caldera e conoce e coge di paden di pafó nos futbol local bo papia ekivoke anto el a nan descripcion di tur e teamnan los for su ekipo mes cu nos a enfoca riba dje cu ta Willemstad dus bo por haña pidi tambe bo tambe sa con e situacion ta pero prome cu Henry bay nos a comprende cu tin algo los for e trabounan cu Inter Willemstad Henry tin un compromiso por ta tambe pronto tambe. Si na algun siman pasa en berdad mi a wòrdu acerca Dor di meneer Dean Gorey ku mi ta interesá den e selekshon nashonal U diesshete. I ya, mi tin e tempu, Lorenzo awor ki mi ta mi ta aña pasá mi ta penshonado i fika nos tin tur e tempu en bèrdat pa pega futbòl. So futbòl Anke Lady no ta e ora ku bo ta bin vèlt i so bo ta bezig. Voorwerk. Si, bo tin hasi voorwerk, juist. Anto ora E hecho ku bo ta traha, bo tin un team so, pero awor ki mi tin mas espasio durante dia pa hasi hopi te pida pida trabou preparatorio. Anto ora nos ta aseptá i ya nos ta bezig pa un torneo ku okashon pa mundial ku mester tuma lugá na Guatemala. E temporada nos prome wega nos tunga di seis, e ultimo wega di diesun. Ta nifiká tres wega nos lo mester hunga ku enfrente di Belize, Cuba i Salvador. I nos sali bon fo'i dje tres weganan i nos a klasifiká dirèkt pa Mundial na Qatar. Anto esei E koe lo ta algu grandi. E blue e koe lo ta algu grandi. Sí, sí, sí. Despues ku nos a klasifiká nos selekshon mayor, anto si nos por logra esaki tambe mi ta kere ta algu grandi sigur, sigur, sí. Sigur. Henry, hopi danki. Nos lo keda den kontakto pa esei tambe eventualmente. Hopi danki. Tremendo descripcion di situacion di Willemstad pero tambe di e futbol en general. Mi ta kere wende cu no a niun wega e aña aki. El a sa con e futbol local ta sinta despues di e conversacion. Hopi hopi danki. Anto exito tambe cu Willemstad, exito tambe cu e seleccion Cheshete tambe. Danki Khalid, danki pa oportunidad y danki pa e siguidornan tambe cu por a volg nos e programa. Sigur. Esei tabata Henry Caldera. Nos a kombersá kuné un ratu riba futbòl lokal i su ekipo Inter Willemstad. Pero nos ta bai pa un break ora nos ta bèk. Nos ta bai tira un bista riba Richetly Bazur. Richetly Bazur ta bèk den akshon. Ke esaki ta nifiká pa nos selekshon nashonal? Un beki nos ta bèk ku esaki. Yes, Henry. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti 26 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti 26. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek den e programa. Awe nos ta bai, awor nos ta bai para ketu riba Risetli Bazur. E ta bek den akshon, e ta riba banki pa wega di Kopa di Konyaspor. Nos ta bai pendiente pa wak ku e ta e ta haña minüt si òf no awe, despues di un periodo di leshon. Awor, kiko Bazur su regreso riba tereno lo por nifiká pa nos selekshon rumbo pa Mundial? Pa papia riba esaki nos ta tuma kontakto ku Nathaniel Willemana na Hulanda. Nat, felis dia pa bo, kon ku sta? Felis dia mi ruman. Mi ta kosta bon aki banda, spero tur kos tambe ta bon ku bo tambe. Zuiver, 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 manera nan ta bisa als een stuiver. Ma Bazur, Bazur ta bek, Nathaniel, Bazur ta bek, nos tur ta kòrda novèmber e no por tabata tei, el a lesioná, un leshon ku a dura lamentablemente basta largu, kasi dos luna el a pèrdè. Pero awe e ta riba banki pa Konyaspor den e beker kompetitsie na Turkije. Awo bo sa mesora e pregunta ta bin. Ban spera tur kos kana bon e hunga. Si Bazur rekobrá forma, kiko ku por nifiká pa nos selekshon? Ya, nos tin ku gewoon spera promé ku e ta haña su minütnan. Anto si e bin in de juiste vorm ku nos mester di dje, dan is het gewoon een speler ku bo tin ku voege toe na bo selectie. Alleen waar, esei ta bai bira e pregunta di mas grandi, pasobra manera nos a tende Dick Advocaat mes a bisa, Dick Advocaat a bisa ku E ta mir'é komo un verdediger, anto door de wandelgangen bo ta tende ku Richendy tambe ta geef aan ku ta un verdediger e ta. Dus bo tin ku wak ku ta sea bo tin ku bai mak keuzes of bo ta bai ya laga hende kai afó anto bai ku bai ku Richendy as un verdediger. Bo sa E koki ta ta e pregunta ku mi tin ando mi ta kere hopi hende ta kana kuné fe manera bo a splika zuiver e e echo ku e por e ta un ando central verdediger pa un tempu kaba pero den pasado tempu Ajax e tabata un middenvelder hopi hende ke sa kon laga mi bisa asina aki nos por mira kon bo por bai skohe Unda e lo bai un advocaat lo scoge un etonga e tin di haber na su su cualiteitennan of ken drenta seleccion. Ki bo ta kere ta na su cualiteiten advocaat lo scoge un etose of ta e ta bai wak ken tur ta bin seleccion e ora e ta tuma su keuze ey abo ta bai verdediging of abo ta bai middenveld. Nah, mi ta kere bo tin ku as trainer abo tin ku wak kiko abo ke. Bo no bo no por bai para warda ken ta bini òf ken no ke bini. Awoki bo bo tin un kor kaba, bo tin un team kaba, bo tin un kor. Dus komo trainer bo plannan mester ta gewoon duidelijk. Dus van tevoren bo sa kaba ki bo tin na basur. Ya, Dick ta bisa ku ta verdediger e ta, nan ta bisa ku Ricenti tambe a bisa ku ta verdediger e ta. Dus, ya, nos no por diskutí hopi a base dje koi, pasobra nos ta mira, nos ta mira ku e ta mas tantu ku un verdediger, want op het middenveld mi no ta mira dikon un Ricenti Bazoo no por hunga op e op het middenveld na den selekshon, pasobra Laga nos duna un kleine voorbeeld, Richendly ku Richendly ku Leandro ban di otro riba un CV riba un CV CVM anto un eentje de meer dan acht anto e otro meer de zes is voor mij gewoon een van de beste middenveld die wij nu kunnen creëren. Dus pa ami e ta keda e ta keda un kos un tiki straño paso mi no ta comprende dikon Dick ta bisa zo luidruchtig ku e hòmber ta verdediger e ta, nos no por bai kuné op middenveld, mi no ta mir'é komo nada otro. Anto ku ineens tambe nos a kuminsá tende door de wandelgangen ku Vicente tambe a geef aan ku in deze tijd van zijn van zijn carrière ta e ta mira su mes tambe komo verdediger. Bo no tin ku bai para warda wak ken ta bin si òf no. Ku komo Dick Advocaat mi ta haña ku bo tin ku neem gewoon de ja gewoon de knoop doorhakken. Si bo ta mir'é komo un verdediger, bisa gewoon van e ta un verdediger e sta. Nos tambe tin un acepta e ora ku Dick ta mir'é komo verdediger, anto e ora nos tin ku bai focus op het middenveld. Anto wak ku nos por haña versterking op het middenveld. Ja, mi ta comparti mesun opinion ku bo, pasobra at the end of the day wak bo tin ku yega un kaminda kaminda bo tin anto vooral bo bai un WK Tin un hungadó ku punga meerdere posities. Esei den futbòl moderno tin masha tantu di e voorbeeldnan ei manera por ehèmpel Hulanda tin Frimpong, Frimpong ta vleugelverdediger, vleugelaanvaller, pero tin kaminda bo mester pone, bo mester zet un streepje door si dus ey esaki ta tal hungadó, esaki ta tal hungadó, esaki ponga tal kaminda pasobra si no yori bo no ta Bo no por bou op un seleccion pa un WK den caso aki. Dus mi tambe. No, je blijft maar bezig gaan. Je blijft maar doorgaan. Bo ta keda, bo ta keda den e circulo ei ori anto e kos ta bira un, un circus eigenlijk. Snap je? Want paso, ja, kie, unda nos ta bai kuné? Nos ta keda kuné, nos, nos ta bot'é middenveld of nos ta bot'é centraal. Nee, tin mucho kos ku ta, ku ta bai der omheen tambe. Paso, si bo no, si bo no sa ku bo ta bot'é den centraal of Middenveld, bo no sa ken tambe bo ta bai doorselecteer of bo ta bai buska efo pa bo voeg toe na bo selectie. Dus si Dick Advocaat bisa ku verdediger e ta, si e tambe ta bisa ku in deze tijdperk van zijn van zijn carrière ta verdediger e ta, ori tin ku bai kuné want dat dat zo'n speler mee moet is 100%. Is is gewoon 100%, dus hij hoort gewoon bij de selectie. Pero e ora bo mester versterking dan op het middenveld. Oké. No, interesante. Ainda, esei, esei nos lo por bai mas despues, dje pasobra, ah, e problema ta tambe, anto esei ta basi difícil pa nos por bai wak e situacion di Bazoer individueel, paso ainda no tin nada concreto riba ken por bin, ken no. Anto esei ta bai hasi difícil pa nos pa bai analisá e pida i pa esnan ku ta sigui nos. Pasobra nos por bai papia manera nos a papia awor e ta bai bira un ripitishon ken si kua posishon. Pero e ta interesante parti basura aki, ban spera pa awe e kuminsá hunga. Pero promé bo bai anto lòs fi selekshon mi ke puntra bo esaki pasobra ta bo bo straatje tambe pa ku loke ta trata futbòl hulandes. Anto abo ta Hulanda, sa bo ta bai gosa un tiki di e kòki si pero un tiki even serieus. E situacion di Ajax, y mi ta hinca tambe un tiki menos si, pasobra nan ta un tiki mas mihor, Feyenoord na Hulanda. Con con fanatico abo ta Rotterdam, Feyenoord, tot en met, ya mi ta Ajax, pero con na Hulanda e cos ei ta, e situacion ei ta awoki, pasobra laga nos ta sincero, e manera cu Ajax vooral ta e zes, e 6-nul ayera ku nan haña den KNV den e bekercompetitie. Feyenoord tambe ku no ta hungando bon i un problema interno ku Van Persie etcetera. Kon kon na Hulanda e nan ta nan ta e fanátikonan ta sintiendo e situashon aki pa e dos timnan grandi aki? Ah, bo tin dos tipo di fanátiko. E e fanátikonan di Feyenoord, kijk, eerlijk is eerlijk, nos, wij zijn al een hele lange tijd bezig met opbouw. Bo meneer, dus we zijn aan het opbouwen, dus in het, in het proces van opbouwen, bo tin momentonan ku ta bai bon. Onder Arne Slot ging het een tijdje gewoon goed. Een, een tijdje van Giovanni van, Bor van Bronckhorst ging het ook gewoon redelijk. Dus nos ta gewoon tiki tiki nos ta bayendo ariba. Dus awaki eigenlijk, e problemanan ku nos tin awaki ta tussen aanhalingstekens luxe problemen. Pasobra nos ta nos ta worry awaki ku Un hungadó, si bo no ke teken bij, manera Quinten Timber, e no ke teken bij, of e ke teken bij, pero mester tin mas, tin mas kos ku ta draai eromheen, de prestatie van de club, e ta, e ta bisando. Dus, wij, wij zijn, wij hebben een soort van luxe problemen. Dus door die luxe problemen tin un tiki problemen onderling, anto dat zie je dan terug op het veld. Pero bij Ajax zijn het meer zeg maar grotere problemen paso bo tin mas diversiteit. Dus tin de Ajaxiden ta mas tantu prestatiegericht, nan tin ku gana, nan ta gewend ku ta tur aña nan ta gana, wij zijn Ajax, wij zijn de beste, zeggen ze. Dus si un aña malu, si un aña malu of e añanan ku ta bezig awor, dus tin tres ku kuater aña kaba dat het heel goed gaat. Si e ainai ta bayendo malu, bo ta mirando ku tin mas tantu stress na Ajax ku tin mas tantu stress na Feyenoord. Dus voor Ajax is het gewoon zo snel mogelijk moeten ze er bovenop komen, pero ta hopi kos tin ku kambia. Hopi kos tin ku kambia. Nan ta papiando ku di technisch directeur, nan ta ke eigenlijk pa Ten Hag bira technisch, pa Ten Hag bira trainer atrobe, anto pa nan haal Mark Overmars terug. Pero e koi no a pasa, apenas a bai Overmars di, Overmars di di Twente. Bimas. Abli? Overmars di de Bimas. Sí, want mi ta comprende tambe di koi no ta Bimas, paso Overmars no hasi nada prestatiegericht, sportief gezien, e no hasi nada malu, ta tin un akkefietje, un algo ku ta tussen aanhalingstekens randzaak. Het is wel belangrijk, maar het is randzaak, het is niet sportief. Anto Ajax ke ja, show who the boss is anto ontstaan je op staande voeten. Dus el a bai otro caminda, bai België, hasi Van Bommel trainer, bira kampioen na België. Dus vee e dia, vee e tempo ku na kore ku Mark Overmars op op basis van een principebeslissing, ja, Ku kos a stort gaat het gewoon fout. Ja, gaat het gewoon super fout. Dus ja, Ajax tin cu gewoon zorg pa nan pa nan buta nan cosnan op op orde pa nan bira de beste van Nederland atrobe. Pasobra nu is het gewoon echt slecht. Sí, sigur sigur. Bo sa, e kos aki no ta hopi bon. Anto, por ta despues nos ta bin papia riba esaki, un tópiko, por ta mi ta bisa bo fe awor-aki den e siguiente dia, pasobra el a lanta kabes bèk. Mi mi sa ku bo sa di esaki sigur, e Beneliga, e liga ku nan kera merge e e Belgische competitie ku e Nederlandse competitie, mas despues nan lo mi nos lo por bin ku e tópiko i depende kon serio e intenshon ta pa lanta e biaha Wak ki abo ta pensa di e kos? Pasobra ta un tópiko papiando di futbòl hulandes, den e kaso aki pasobra aki na Kòrsou hopi hende ta sigui futbòl hulandes pa basta aña. Dus ta interesante pa wak ku e koi ta bai bira realidat aya na Hulanda i België. Dus esei tambe nos ta por papia riba dje mas despues tambe. Pero danki pa e e parti di basur nos ta keda pendiente, nos ta bai wak awe ke ta hunga eventueel anto ku den e siguiente lunanan manera bo a splika Kon na promé lugá ku e ta bai hunga en e minüt, anto despues por wak kiko ta bin bira su ròl den selekshon di Kòrsou. Nat, hopi danki, bo mensá mi ruman, nos ta tende otro. Kòrda Danki tende mi ruman. Terrence awoki. Mi ta keda pa mi tende Terrence awoki. Wel ta kla. Ya bro, esei tabata Nathaniel Gusto. ruman, nos a papia di futbòl kuné, manera mi a bisa a Nathaniel awor i nos ta bai papia awoki di NFL. Futbol merikano, awor bo ta den su playoff, di nada mas dushi ku e playoffnan di NFL. Nos bai papia ku Terence Corasol riba su kandidatonan ke ta mira pa avansá for di e e weganan divishonal pa e wega e championship gamenan otro siman. Ban bon break, djis nos ta bai. Bida ta move lié. i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek, nos ta bek den e programa, nos ta bai NFL om, NFL rumbo pa Super Bowl kuminsamentu di otro luna. Obviamente tur hende ta pendiente pa Super Bowl, obviamente ku tur su festividatnan ku tin, obviamente Bad Bunny kla pa presenta den e halftime show ku ta semper, semper un di e atrakshonnan pa loke ta trata Super Bowl. Pero nos tin un bai, nos ta papia, no papia di e parti farandulero di Super Bowl, pasobra nos tin un papia riba e parti deportivo den kayente di wega. Pa esaki nos bai kombersa un ratu ku Terence Corasol. Terence, kon kos ta? Tu kos ta bai kontrol ei? Hey, Kalili. Kon nos ta? Hey, bon, bon ku nos ta. Bon ku awe nos ta papia over di NFL i nos no ta papia over Real Madrid. Paso ki decepcion, ki decepcion Ruma. Ki decepcion. Pero ok, pero mi ta abo, riba men pia mi ta bisa bo si, e loke ku ta pasando den NFL, kuminsando for di siman pasá ku e wild card round, e siman aki ku e divisional round, Kere mi, mi ta sintiendo falta di futbol. No ta pasobra mi ta perdiendo, pero gewoon NFL ta cayente, gewoon cayente e dianan. Awo ban ban pa nos siguidónan wak e e playoff picture awoki di e serie divisional. Nos ta pone e riba pantaya awoki kon e situashon ta, ken ta topa ken, anto pa despues nos tende di bo ken ta e Esnan ku bo ta mira, un wega interesante ku nos ta bai tin den e AFC Divisional Playoffs, Bills ku a kita Jacksonville fin man ta enfrentá ekipo di Denver Broncos. Bo tin Titans, Texans diskulpa, kontra New England Patriots, manera bo a splika fin bia pasá ku a skòp e leu den nan ta bèk den un AFC Divisional Series, anto bo tin den NFC, nos brother Clinton, no por te awe pero ta pidi bo papia un tiki di 49ers, nan ta enfrenta un Seahawks ku ta un di e faboritonan, bo chaya banda bo tin omo Chicago Bears omo, un par di brother di mi ku ta Bears, nan ta back den deep den playoff, nan ta den divisional playoff, pero nan ta topa otro faborito LA Rams. Ban kuminsá e ori ku mi ta kere ban kuminsá ku. NFC. Ban kuminsá ku NFC. Kuminsando Ban ku kuminsá, ban Seahawks. kuminsá ku bo brother, ban kuminsá ku bo brothernan. LA Rams kontra Chicago Bears. Bo ta kere den Um, Rams? Rams ta e Rams por por bai all the way anto of Chicago Bears por stroba e e ruta di Rams? Um, mi ta bai all the way, all the way mi no sa, paso bo tin, ya esaki ta un yapa pa e siguiente, bo tin un Seattle Seahawks den caminda ei, pero um, mi ta kere bo ta kal den e rond aki, mi ta kere, mi ta kere Rams tin e edge, bo sa? Mi ta kere um, um, ku Matthew Stafford e, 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 e laga nos bisa e candidato principal pa Pa MVP, bo tin Puka Nacua, ta basicamente e mihó wide receiver awor aki den den NFL y Puka Nacua no solamente ta un wide receiver pero e ta haci hopi cos mas riba veld, e ta core, e ta core a la estilo running back, Puka Nacua su wega ta hopi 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 amplio, anto Mi ta kere e eksperensha tambe ku nan tin, paso nan a nan a yegi nan ku nan coach, nan a yegi nan, nan a hasié, nan a sobra par i gai di nan ultimo championship. Dus ora bo wak tur e konai huntu, por ta tambe ta Stafford ku Last Dance, esei tin rumor over di dje, ke men e por kabel e bon. Anto si nos kohe Chicago Bears, Ya, bo sa, nan, nan ta un bon team. Nos un poco aña cu nan ta un bon team. Pero bo sa kita mi problema cu nan, Carl? Um, mi ta kere den Williams, den nan quarterback Caleb Williams tur tur, bo sa. El a. E, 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 e ta, el a, e ta basta solid, mi ta mira. E, wak, e ta basta solid, pero mi por ta bo ke men e no ta un hungadó, un quarterback espectacular cu tin e great moments nan pa hiba bo na un victoria. E ta mas, e ta solid, djis solid. Por ta esey ta bo bo problema cune? Bo bo sa ki ta mi problema cune vooral? Cu e guy aki e por hunga gran mayoria dje wega malu, anto Despues un ratu chikitu e ta kohe un of dos touchdown anto e ta bai dilanti. Esei ta esei ta gran parti tambe dor di nan nan tin un bon defense esei si nan defense ta tene nan den wega anto ku esei ta pone ku tog e ta hay un chance na final nan ei pa hinka nan den wega bo comprende pero mi ta kere kontra Rams lo ta otro un gai lo kanta esei ta mi pronostiko mi ta kere Rams tog Lo tin e edge pasobra Rams tin un hopi bon ofensiva. Sí, hopi Anto arma. esei tòg mi ta kere e ora e defensa di Chicago tòg lo no por nèt kontra nan. Sí, nan tin muchu arma, anto un quarterback ku eksperensia tambe. Awor, Ku ban pa eksperensia, Clinton su ya. team, ban pa Clinton su team. Ban 49ers kontra Seahawks. E sistema ku bo a bisa awor, Seahawks ta den e NFC Championship game, ta pintá 49ers ta of Seahawks ta Seahawks ta bai pinta nan? Um, ok, dje leu i tampoko mi kier a bai, paso 49ers tin un bon team, pero ya kaba tendendo mi papia bo sa den ki direkshon mi ta bai. Um, Seattle, wa, Seattle ta Seattle, Seattle nan tin un bon offense, nan tin un bon defense, nan ke nan ta kompleto tur dos banda. Um, 49ers, nan gran problema ta ku nan tin muchu leshon. E gainan aki nan ta bon. 49ers ta bon pasobra si bo gana Eagles, ami ta tin Eagles pa pa kopi leu. Pero e gainan aki gana Eagles. Anto nan esei ta nifica ku nan ta bon. Nan ta bon di coach, nan tin bon defense, nan tin bon offense, pero nan tin muchu leshon. Awor aki un di nan gainan principal den defensa, Wagner, ta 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 du ta dudabel Duda, ke sí, lo hunga. juist. Bo tin Bo tin nan star tight end ku ta Kittle tambe parse ku e ta duda, parse ku por ta no lo bai hunga dus no no parse no par Kittle sowieso no ta hunga awor mi ta bin bai Kittle ta esun ku a kibra kosa bèrdè dus e ora bo tin Kittle tambe afó dus ora mi ta mira ku awor McCaffrey so sobra anto ya ora bo ta mira muchu One Predictable. dimensional, bo comprende? Anto den NFL ora bo ta one dimensional asina, Nan ta e castiga bo coachnan den ku tin playoff den por NFL al. aki ta. Sí, nan nan ta nan ta nan ta kontené bo. Anto p'e motibu ei mi ta kere Seattle tòg apesar di mi tin ku bisa sí, apesar di Sam Darnold Darnold nan quarterback ku tambe mi tin un tiki duda den dje, e ta e ta e ta un quarterback di high volume ke men e mester dje bala hopi, e ta tira hopi, pero na dado momento tòg e ta komensá sierto foutnan, pero mi ta kere den e kaso aki nan tin sufisiente. Dor ku ta Seattle mes, pero mirando ku San Francisco tambe, Niners den kaso aki tin muchu leshon, anto rei mi ta kere nèt nit nan no ta logr'é. Dus bo ta bisa Forty Niners, no obstante ku nan a derotá e defending champions, nan no tin hopi den tanki mas pa stroba Seahawks. Esei mi ta kere, sea, pasobra mi ta kere Seahawks ta net un bestia mas grandi ku Eagles e aña aki, e aña aki. Seahawks ta hopi bon, Seahawks ta kompleto. Sí. Ken den NFC, bo tin pa bai e NFC Championship Game, bo tin yori Seattle Seahawks, LA Rams pa bai NFC LA Championship Rams. Game. Bon, ban AFC un ratu, ban AFC un ratu. Mi kuminsá ku mi team, man. Nan ta bèk den tera primintí. New England Patriots, pero nan tin un rival duro nan dilanti tambe. Ki bo ta kere? E ekipo di Patriots por bai despues di un par di aña un NFC, un AFC Championship game? Akinan mi ta instubo. Mi tambe ta kies Patriots pa gana Houston. Petrus, wak, Petrus tin un, Petrus lo siguiente, wak, Petrus durante regular season nan hunga basicamente contra team swak so. Pero no obstante, tin un cos den deporte ta un, un, como ta yama e cos? Un remedi por ta bo por yama of algo den deporte cu yama gana. Ora bo ta gana bo ta coge confiansa, bo a comprende? Of Correcto. a gana team malu of bo gana team bon. Bo gana solamente bo gainan ta sinti bo, bo sa, e gainan ta sinti nan mes ku nan por, nan ta bai, nan ta kiko. Patriots a a hunga, segun mi ta hunga òf ta gana, e parti mi mi tine masha skèrpi ora aki, pero solamente kontra un tim ku tabata riba averahe 500. E mester ta bisa bo kon swak nan schedule ta ta. Pero no nada, nan a traha riba e konfiansa, nan a kosa, nan a mustra bo siman pasá ku nan defensa por wanta nan den wega pa Drake Maye hasi nèt lo sufisiente pa bula nan over dje drèmpel pa nan por gana. Bo komprendé? Houston, Houston a kabi pèrdè nan star wide receiver, Nico Collins, concussion, nos no sa kon asina leu e lo bai hunga si òf nò, pero Si nan perde gai ei, anto Houston ku e gai ei mes, nan tin un ofensivo, ofensiva masha, masha stroef mes. E no ta kana, pero nan defense si ta hopi bon, e mihó defense den NFL trouwens. Pero mi ta kere nan lo keda tòg net kortiku, pasobra bo defense stay pa tene bo den wega, pero bo mester bo offense pa gana e wega pa bo, bo komprende? Anto mi no ta kere den CJ Stroud, cual ta nan quarterback, el tin aña, siman pasá kontra Pittsburgh el a mustra ku e no tin sufisiente, anto New England su su defensa ta minimalmente mesun bon òf mas mihó ku Pittsburgh. Dus mi ta kere Houston ta bai tene duru, aunke mi ta kere e no ta bai ta un wega habrí, pasobra nan defense ta ta solid, nan defense un dje mihó defensa di ultimo añanan den NFL, anto nan defense ta tene nan den wega, pero mi ta kere tòg nèt nèt sufisiente New England ta bai tin pa gana Houston. Awor ban ban pa e otro un un hende ku tin un ekipo ku tin un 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 ya mi mi ta kier mi ke usa e palabra un debenan fanatikonan pasobra at the end of the day tin hopi kosnan ta pasa suerte mester ta na mester ta na bo banda tin bia pero Lamar Jackson no ta ei Mahomes no ta ei anto e semper ta den e kategoria ei semper e quarterbacknan ei ta keda kategorisá komo esnan mihó kuné Pero awor aki Bills tin e oportunidad awoki pa por haci e trabou pa bini nan a kita Jaguars fu man pa yega e tera priminti. Bo tin Bills pa scope leu pa yega un Super Bowl kisas? Bon pregunta bo sa. Esaki mi ta real bo Carl. E wega aki ta bai ta cayente. E wega aki, ai, e wega aki lo mi tei sinta einan pa wak e. E bon pregunta Carl, bon pregunta. Pero tog mi ta bai bisa bo, Carl, Bills ta bai gana Denver. Ya, mi tin un, mi tin un boli glas, mi tin nada, ke mi no manera ta asina, pero mi pronóstiko ta ku mi ta kere Bills ta bai, esaki ta Allen su aña, esaki ta Allen su aña. Manera bo bisa, no tin niun quarterback, ya, bo, bo tin Stafford, bo tin Stafford, si, Stafford t'ei, pero kon ku bai bin Stafford ta den, den NFC ayabanda, Pero básicamente bo no tin, bo tin Drake May sí ku ta upcoming, pero bo no tin niun quarterback laga nos bisa dje grandinan ku ta den bo kaminda ku semper nan a stroba bo di bai e siguiente rond. Pasobra Allen riba su mes, Allen bo no por tira falta nunka na Allen den Bills derotanan anterior. El a hasi su trabou, el a cosa, pero semper e ta tin un quarterback minimalmente mihó, men bon kuné òf mas mihó kuné ku a strob'é semper di gana. E aña aki e no ta bai tine. Te men Bills, ounke mi ta yama wak, Bills no ta un team super, super, laga nos bisa, será manera Seattle òf Eagles tabata ta. E dos teamnan ei vooral ta hopi bon, nan ta será, nan ta kompleto. San Francisco si nan ta kompleto tambe, pero Bills tin por ta nan tin net sufisiente anto ku nan su nan star super star quarterback mi ta kere nan lo ta bai tene. Dikon? Pasobra bo tin un Denver ku Denver a gana djesun one one score game. Sí, one possession game, juist. Un wega ku basikamente si e tin kontrali lo a score un por un bia mas nan lo a perde. Ke men tal manera bo sa den beisbòl nos hasi komparashon nuebe inning Anto esun ku a hinka kareda, nuebe inning òf èkstra inning, esun ku a hinka kareda gana, awèl mesun kos asina. Denver a gana djesun dje wega nai, anto nan point differential den den henter season tabata plus 90, aunke esei no ta bisa hopi pasobra bo esei tin referensha, pero un di esnan mas abou den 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 NFL. Esei ta signifiká bo ku Denver ta ganando nèt riba e rand. Ken ora bo tin Bills ku bo tin Bills ku Patriots ori den AFC ori pa pasa. Bo wega ta bira si. E wega ta bira kayente. E wega ta bira kayente. Ban spera nos aña. Ban spera nos aña. Paso e ori Josh Allen ta bai haña un upcoming quarterback pe tin ku kit'é fin man pa e mustra ku ey ta mi ta Josh Allen. Manera pa splika Juist, hoy ta, pasobra ta, no ta mi tempo hoki, pa ta mi tempo anto bo tempo ta yega. Juist. Exactamente. Ey Terence, many many thanks. Nos ta pende pendiente ora wak ki ta bai pasa den fin di siman aki ku e divisional playoffsnan di NFL y rumbo pa Super Bowl e ora. Thank you. Bo mester tur kos bon. Awel bon. Sa. Esei tabata Terence Corasol y asina nos yega na final di otro programa pa bo. Spera cu bo a gosta di locual nos a brinda bo. Nos ta bisa ora y mesora te mañan cu poder di Dios.